M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani lero pa programu ina pano pa Tilankhule na Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ya Lent. Ndipo pano ndatsamira pa nkhani ya kupemphera ngati nsanamira imodzi ya nyengo ya Lent. Mu programu yapita ndimakamba zonena kuti ife ngati Akhristu ngati Akatolika we were consecrated kuyambira tili ana. Ndipo manena kuti zimene Jesus has got a consequence ndi zotsatira zake. Ndipo sitiyepula pokamba za zotsatira za izi. Tinanenso kunena kuti tikaona moyo wa Ambuye Yesu Khristu ali mwana 8 days ampereka ku tempile. At 12 scripture matoza mawu ngamatoza kuna anapezeka mu tempile. Ndipo anena kuti ndimene okhala nyumba ya Atate anga. Ayamba ntchito yawo. Choyambe chimene adanena kunena kuti tiwapeza akupitanso mu sinagoge monga mmene chinali chizolowezi chawo. Routine, not routine as in chizolowezi. Not routine as doing things without conscious. Koma routine as a habit of being in the presence of God. Ngati khalidwe lokhala moyo Mulungu. Ndilo ndifuna ndilende patsogolo pang'ono. Kudutsa mu pemphero paja. Ambuye Yesu Khristu asanasankhe ophunzira ake adachita chani? Adakapemphera. Timamva uthenga I think walo wamenena kuti anakhala usiku wonse akupemphera. Ndipo kutacha pamene anapita pa chidikha paja ndikusankha pakati pa ophunzira ake ambirimbiri 12 amene anawatchula kuti ma apostles. Ndakhale abwenzi ake aziyenda naye tsiku ndi tsiku ndipo ndi amene anadzawatuma kulalika uthenga wabwino. So tikaona kuti Ambuye Yesu Khristu in my decisions awo he invoked God. Lenten season ikutipatsano nthawi yosinkhasinkha kuti kodi ndikamapanga ziganizo zanga za moyo, where is the place of God in my decisions? Ndikamati panopo Lenten season ndikusinkhasinkha ndikufuna ndithu ndikhale mkhristu wabwino nditsagane nawo Ambuye Yesu Khristu pasautso wawo muimvawo mpaka ndikauke nawo. But in my decisions, where is the place of God? Kodi Mulungu amapezeka mupati ma decisions anga? Ndi Lenti imathandiza kuti kupyolera mmapemphero tipange ma decisions abwino. Lenti imathandiza kuti kupyolera mmapemphero tikhale pafupi ndi Mulungu atiunikire ndi Mzimu Woyera kuti ziganizo zimene tizipanga zikhale ziganizo zabwino, ziganizo osangoti zokomera ine komanso zokomera anthu. Tikafamira patsima timabwera pa practical life ya moyo wa Chikhristu. Muzophunzitsa zake Pope Benedict, I think mu Sacrament of Charity, adanena kuti the faith is professed, the faith is celebrated, and the faith is lived. Kuti chitsimikizo chathu, chikhulupiriro chathu sole timachitsimikiza pa misa iliyonse. Komanso chikhulupiriro chathu timachikondwerera, celebration of the faith. And then yokachita lunako chikhulupiriro chathu timachikhala, living the faith. Ndiye ndofuna kuti nyengo ino ya Lenti ife Akatolika, ife Akhristu pamene tikuphatana ndi Ambuye Yesu Khristu mwa njira ya paderadera m'masautso awo kuti ifenso tiphe makhalidwe athu oyipa ndikamba makhalidwe abwino okwiza ndikondana ndi Mulungu. Ndiye ndikuona kuti where is prayer in that scenario? Mapemphero ali pati mu scenario amene. Tiyambe chimodzimodzi. Number 1. Let's look at moyo umene ulili muno mdziko la Malawi. Nkhani ya chikondi is a thing of the past in most circumstances. Amwese nkuchikondi kulibe pakati pathu ende ku Malawi chilipo chambirimbiri. Koma mpanga understand my point as an exaggerated point, koma trying to pinpoint chimene tikulephera ngati Akhristu, chimene nyengo ya Lenti tifuna tipatse mpata danga ndi mwayi kuti chisinkhasinkhe mozama kuti isinthe zinthu zina zake. My decisions amene ndimapanga, where is the space of God? Zigazo zimene ndimapanga, kodi malo a Mulungu alimo mulibe? Ndiye ndimupeka chitsanzo chimene chikunena kuti kodi lero lino tionetsetse, does love exist for the sake of love? Kodi chikondi chilipo chifukwa cha chikondi kapena ayi? Kapena every action that we do today is because ndofuna china chake in return, ndipezepo cholowa. And then you ask yourselves,
Is this the love that God anapereka? Is this the love that Jesus showed us potifera pamtanda? Certainly the answer is no. Tione, how many people are going on empty stomachs today in this Malawi? Pamene ena afeti njakudya chambe tikutayaso mabini athu akudzaza ndi zakudya zotsala. We still know kuti even neba wanga alibe kanthu. Ndakaenda tsiku lake ndapita momwe ndakapeza anthu ena ako scrambling for zinthu mu dustbin. Koma ine kunyumba kwanga ndi mataya chakudya. Masiku amakedzana anthu amathapitirana chakudya kukhala limodzi. Zonadi chifukwa chino chakhalidwe ena mwina choti anthu kuthirana mankhwala kutani mwina lero tukhangati kuti timakhala very cautious. Koma still za mtima umenewu wachikondi kwa ine ndi mzanga uine kukhala pobe. Ngati sindingampatse munthu chakudya for fear of whatever, ndikhoza kumpatsa ndalama kuti athandize. But today, ife anthu, we are in the process of acquiring. Kupeza, kudziundikira. And yet somebody in this same neighborhood, somebody in this very same church, mupingo momwemo, wina wake mdziko lomweli has nothing. Ndifande kufusini anthu amene makhali magalimoto 10, 15. What are they for? Nyala magama jasalibe pesa ngati ma transporter. Kapena mwene ma transporter is a business. Koma jama kati kizini masaluni oti mumango kwera ali pa khomo pano. 10, 15 for what? Pamene munthu wakukamphata uko kwakapedzera akugona ndi njala day. Inuyo kusinda galimoto iyi. For what? Lenten season kwa inu akatolika amene muli ndi ujene mene iyi. Ask yourself, is this the way God shared his love? Kodi ndi mmene Mulungu adagawira ineyo chikondi changa? Amene kuti Mulungu anali mwana mmodzi, one, but he shared with us that mwana mmodzi, Yesu Kristo. Komatu kuunjikatu magalimoto ena ngokhala ena timangoliza engine kuliza basi kuisiya mwina magalimoto ena kumakhala 3, 4, 5 months, even a year. Tisadayendere. And yet somebody somewhere out there akusowa ndi 5,000 yomwe yoti agule chakudya. Lent akatolika tenze kumvetsa kuti kamakamba za prayer kuti we are consecrated kwambira pa age tili ana, we are supposed to be found in the house of God. Timatanthauza zimene zizizi. It's a life of sharing. Moyo wogawana. Ndamene alibe. And that's the essence of love. Tikamakamba za chimene chimapanga chikondi ndiye chimene chichi. So moyo wanga sunga pange flow from my prayer. Moyo wanga sunga chokere kumapemphero. Koma at the same time ndikumapanga izizi. Sizi kugwirizana ndi pang'ono pomwe. This Malawi. Ino anthu amene muli andale. Kandi mwachoka bomaja, kandi amene mwalo kumeneno. Ino amene mwachokano, think through this, muganizire kuti kodi checho sanchani kuti mapemphera. Haya ngati mapemphera china chabe attempting to pray. Chino swanchiyo chomwe attempting to pray. Ina mabwerano musapange attempt to pray. Can you pray so that you transform this nation? Tine kuzindikira kuti tikapakamba zopemphera nyengo ya Lent, it's not just kupemphera for the sake of kupemphera. Ndi kupemphera for change. Kupemphera for my interior change. Kuzunika ineyo mkati. Sindokamba kuti inuyo ndinu akongeresi, kapena ndinu a DPP, kapena ndinu a UTM, kapena ndinu a FOD, kapena ndinu a chipani cha mtundu wanji. That's not my point. Point yangu kuti you as you, iliyo ngati munthu. Kama pemphera kuti ndinu Msilamu ngati I'm talking to you as you ngati munthu. Where is the life of prayer in your life? Even ngati muli atheist, where is humanity in you? Umunthu umakhala pati. So ife tunena kuti tikanena kuti nyengo ya Lent munthu apemphere kwambiri. Issue imakhala yonena kuti in prayer
you see yourself. Umakakati wapita pakalilole kapena pa mirror. You see yourself. Ndi ukamadziona weka in that mirror, which is called prayer. Imene akukuonetsa the do's and the don'ts. Zimene kuchita bwino, koma zimene sukuchita bwino. As an individual, I'm not speaking to politicians as I'm saying. I'm speaking to each one of you as an individual. Ngati munthu. Kaizizi zakukhudzana mulinze magamoto zambirimbiri, think through it. Kandi amene munchimanga chambirimbiri neba wana agona ndi njala, think through it. Ndiye tikamakamba za mapemphero. Even kwa munthu amene sapemphera, the so-called atheists, I don't think that thing ever exists anyway. That's my opinion. Amene koma umuntu, your conscious ya umuntu should tell you kunena kuti izi ndochita zinzola kwera. So pamene kwa ife Khristu, prayer ndimene mationetsera poyera what we are doing wrong. Chifukwa ndikufunsa again, I'm putting this question back to you. I'm putting it back to myself. So ndikukamba za inuyo. Ndimakondwera pena pake Pope Benedict muzolemba zake adanena kuti every homilist should be the first to listen to his own homily. Munthu amene ukulalika unokhala oyamba wekumva malaliko wako omweyo. So I'm not talking just about you. No, I'm not just talking to you. I'm also talking to myself. Where is mapemphero in your life? Where is the space of God in your life? And how is the Lenten season shaping you? Kuti mulowe into an introspection. Trying to look at the mirror. For Lent ikale mirror. Pray ikale mirror. Kalilole, udzione. Check yourself. So where is prayer in your decisions? Tiende tipempherere onse amene ali ndi kuthekera. Onse amene ali ndi mphamvu kupyolera maudindo osiyanasiyana. Kuti akamapanga ziganizo zawo, apange ziganizozo kupyolera munthuma zimene Mulungu anatipatsa. Kwa ife Khristu kupyolera m'mapemphero. Kuti potero tithe kufikira anthu ambirimbiri monga Yesu Khristu anatifikira tonsefe potizunzikira kutifera pa mtanda kuti atipulumutse ku machimo athu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.